Ibema, nang oire. Kari pamge nang bo. Asigi leisi pami na chom chinnaba. Sidi laigini nang na pamadine namma to papige. Laubiroi. Hema, saur malene. Ngai khuo, ibema, ngai khuo. Inama nangi leido hekpige ba. Hekpiga nu jo, pambide. Nangi leido inama hekpige se. Pambide jo. Hekpiga nu pambide. Kamai tawni tawside. Se. Nangi leido inama hekpige ba. Tibi haba tiri. Adu sida lemine. Sa tombi. Lao lao sas lao. Tima, masai tibi haba tibani. Adu sida lemine. Lai pamena lai hekpige tawrambani. Lao. Agul se. Natinaibu laitinga amta khoiramdro. Tima, khuramba haba khurmabani. Phaba ko laitreda. Nawa laubide. Nawa. Taunune. Nawa laubide. Tima, asim jaluke ko. Mima, ngai khomne. Mima, ngai khomi nangbo. Awangi masak yam phajabido. Kari maminga du khangdene aidi. Adugi dubu mai bisang haibra kainom haidaine. As mai binati haida. Moi hijabi haibra. Thawai haibra ama haye. Adu changi tosi wasi tosi ai hore hanba ngamoi. Aidi yam kise haba do. Hema, isan. Kaino noina nungdang waramduda haiga sasanaidubo. Noi ta sawna horen uradine so engangbirani noi. Ina mata sauda haidopiganu ko. Inama su chasila o. Yarani, aidi saaroi. Kai warino noina hojik sanaridubo. As ekoi manakudane nupi amane hijabi haibra thawai haibra change haiba adi warido sina hudo leiba ai horen hanba ngami ngamde khangde. Adugi nate angawi nangbo. Aidine yam kise haiba. Aikoi mungdaga adugumba ga leiradi. Aidi leiba ngamoi ko. He. Hai de nang. Aikoi namasi sune thinga phisa kiba khangdraba khangde haiba. Thengani noisu saja tho numidang wairam sidane laitingi warido saide. Ai bema tumingaida yunggi thaba ingkhang kita loisalukige. Hoi nama. Se, khoi bema do phajana sanamino ko aduga pukhri gumba da di chatpa yade ko ado nang hayeng su sanaba la u ko idom chana ne nang ge sapot mayam leira thamam doine hoi dom chala ke